Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Mirtsaq khoertav aqdui daef ngae, shaqzanq-eu jeq zaqmawr-eu khawf, maqtsaev dzeur nya mirtsaq-eu siq. Yaer yaer yaer, yawduq baw mae aqdui yatsanq puq. Shaqzaq javzaq nae maqtav, maqtsaev dzeur nya mirtsaq-eu siq. Cawq-or, maqtsaev yaq nya, maqbyov khaq nya, aqdui saflar smq-ir ni garjawr taq dzawr. Nawq-eu daefzir Sanqpaq Yeqsur, lafyaq khoertav kamq shir dzeur yaf mae. Yawmuiq sharnoeq-awq, aqyawf-anr nawr hageuf yawq. Mirtsaq khoertav aqdui daef ngae, shaqzanq-eu jeq zaqmawr-eu khawf, maqtsaev dzeur nya mirtsaq-eu siq. Yaer yaer yaer, yawduq baw mae aqdui yatsanq. Shaqzanq javzanq nae maqtav, maqtsaev dzeur nya mirtsaq-eu siq. Cawq-or, maqtsaev yaq nya, maqbyov khaq nya, aqdui saflar smq-ir ni garjawr taq dzawr. Aqdui daefzir Sanqpaq Yeqsur, lafyaq khoertav kamq shir dzeur yaf mae. Yawmuiq sharnoeq-awq, aqyawf-anr nawr hageuf yawq. Maqtsaev yaq nya, maqbyov khaq nya, aqdui saflar smq-ir ni garjawr taq dzawr. Aqdui daefzir Sanqpaq Yeqsur, lafyaq khoertav kamq shir dzeur yaf mae. Yawmuiq sharnoeq-awq, aqyawf-anr nawr hageuf yawq. Yawmuiq sharnoeq-awq, aqyawf-anr nawr hageuf yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, Aqkar Yeqsur zafkale ngae, dawqpae paelar ngae, pyeuflar parlar luf-eu garkawv deuq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawq ma. Bawleq-eu nuikhanr siqnya khawf, bawleq-eu nuikhanr maqmr-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la? Diqgar yadaq-euq uqtaf, aqyawf-euq gar-anr nae taedov-awr, zaqkhav teughaq bawleq-eu gar-anr maqpar yamr-eu yawduq baw-eu mae. Teugar durni, Aqkar mirtsaq heu arsaq saq-eu tiqnan keuvlar nar, Miqyaer nuikhanr mrni Miqyaer-anr yaghoe yajan ni siqnya-eu khawf, Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, aqjox-aer pyeuflar ta. Miqyaer khaeqnaeq gar yadaq-euq uqtaf, yarkhaq darnaeq gar yadaq-awr, aqyawf jawrgar nae taedov ghae-awr, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr taepuf naeq-awr, mqmaq maqbyav zarzir nuisar maqof ni, iqbuir buir-eu maqcaevler-eu miqdzaq dof-eu lanlanma-anr yapuf mae. Teumirnae, Miqyaer-euq nuikhanr yamr-a laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr yaghoe, Miqyaer-anr yagaq, Miqyaer-anr yajan mae. Yawqha-euq yawlaeq iqbax yanoeq pov yanoeq par-awr, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif yapyeuf lar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif yapyeuf lar-eu mae. Heu mae, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, daefle ngae nae iqbax-euq aryoeq anr mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqdaq-anr nae picaf luf-eu aryoeq mae. Aerkhawf, aqdui nae mrlaeq-eu iqbax lof-aer maqhuiq-ar. Aqdui-aq, teulof-aer mr nar, yawlaeq nga, yawhaiq nga, iqbax nga laer siqnya siqnya-aer mr-eu baqdanae laejae mae. Aqdui yawmuiq-aer sharnoeq sher. Khaqmiq taqsheu, aqcawq-euq aqma-anr taqbanq, aqcawq-euq aqda-anr taqbanq, taqmur laer aertaq-euq zanrdawq khofdawq jav mae. Aertaq-euq jav-eu lof-aer tsawrhaqzaq narhaq geuf-awr caw tae nga laq? Teumirnae maqnarhaq geuf-eu mirnae laejae mae. Maqsiq nya-aer mr-euq iqbax-aq, siqnya siqnya-aer mr-euq iqbax lof-aer maqhuiq-a. Bawleq tiq ghaq aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr aqyawf-euq nuikhanr siqnya khawf, maqmr ni naqlaeq laeq-eu deuq-anr yawkhav khav-aer diq-awr taejae-eu mae. Aerkhawf, bawleq-eu nuikhanr maqsiq nya-eu lafkhoer mrlaeq-eu zaqkhav ghaq-anr-aq, diqpaq-aer ghae-eu khawf ghawqmya laf maqdiq ni, or naeq-awr aqyawf-euq gar-anr parbi mrtawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer khawf teulof-aer dur mae. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 15, yawhuiq 10 yawnyir 15 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, Sawrdoq meuq khawr Gawrmawrlar meuq-anr khaeqnaeq-eu navmaqtser Miqyaer khaeqnaeq taef-a. Sawrdoq meuq khawr-eu Gawrmawrlar meuq-aq, aqcawq-euq meuq deuq navmaqtser iqbax mr-euq meuq nyiq meuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nuideuq-euq meuq navmaqtser yadaq-euq mae. Sawrdoq meuq khawr-eu Gawrmawrlar meuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae tiqpov taef-aer miqdzaq dofluf-eu miqdzar jarshuir deuq uqyaer yaer-eu lof-aer bi gale-awr, bipuiv byovjae jir-euq mae. Sawrdoq meuq Gawrmawrlar meuq khawr-eu khoer-euq tanqghof tanqjawr jav-eu daega deuq dawqtawvluf khawr-eu, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf, sanqlanq arbawr dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae lavcawv jir-euq mae. Garkawv heudeuq-aq, iqnan aqdui daefluf-eu tsawrhaq deuq bi dzawgeuf-eu laer aqdui-anr toeqmaeq naeqtaq-euq mae. Teumirnae, teugar durni, nymq-mr aqdui jawrluf-eu mirtsaq heu mir hawr-eu, nymq-mr javluf-eu mq heu tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer mq khawr-eu mir-anr lavcawv-eu miqdzaq nae lavcawv ma laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, mirtsaq pyurshuir maeqnan maqaer, byawq-eu lur-eu caer-eu maeqnan yaefler taq-awr, cantae luf-eu aqyuif aqnyir deuq-or, maqjan-eu deuq-or, yanr-awq. Tiqjawr-iq teulof-aer maqkeuv lar-a laer, nuima huiqhuiq-aer yawdaef taq daef. Maeqhu maeqnan paw yawmuiq-aer hawghae-awr, maeqnan paw hawkhof le sher. Sawrdoq meuq Gawrmawrlar meuq aqjox-aer pyeuf dzeur yaf-euq Jarlif lafkhoer aqdui bi dzawgeuf ni maeqtaq-euq mae. Maqnoeq maqdur-aer yawdaef taq daef. Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq sarjax khoer maqbyaer-a, maqngaer-a. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mae. Teumirnae, iqnan mirtsaq-euq khoertav doeni-awr hawghae ngae, mirkhanq sarkaq parlar luf-eu gar mawrluf ma lor. Nymq-mr keuvlar luf-eu shaqzanq jeq dawqtawvluf, arsaq saq-eu arnan aryamq-anr taeluf-eu taefmae. Miqyaer aqyawf nae noeqcaev taq-euq arnan nanma, arnan nanmuiq-anr dawq-eu taefmae. Teumirnae, arnan teunan aqdui maqsiq nya-eu mirnae, teunan keuvle ngae, aqdui maqya daq ni, maqya shaq ni, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-awr laeqhmq taq-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr jan-awr laeqhmq taq-euq tsawrhaq deuq-aq, laqkhaq ya caer mae. Jan-eu baqdanae Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar gar maqya daq ni yabuq ir-eu uqtaf, Miqyaer aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 12 47 hawr-eu 48, yawhuiq 12 47 hawr-eu 48-anr hawsher. Aqdui-anr aqjox-aer tafnya laer haw. Aqdui maqsiq-aer mrlaeq-eu iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf mae. Yeqsur kamr shir ngae, aqyawf darkawq lafyaq-anr ngeuqluf ngae, aqjox-aer guiqlanq shar-euq ta. Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf mrluf-eu jeq-anr aqyawfmaf maqsiq nya-a laer shar-eu mae. Teumirnae, maqsiq nya-aer mrlaeq-eu iqbax-anr Miqyaer maqnoeq taq-a. Nawr noeqpov noeqpar ngae nan, Miqyaer nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Tiq ghaq tirghaq jaqbu jadoer-eu Miqyaer-anr muir-eu aqcawq-anr ngaeqcoeq aercoeq-eu yawqhar yawqha taqhuiq-eu khanqsaer jaev-eu yawhaiq jeq mr-eu gharduq khavkhav ni sharnoeq-eu aqda aqma aerdawq maqnarhaq-eu heudeuq khawf anr-eu mae. Noeqsiq nya-eu nuima maqanr-a. Sarjax maqyif-a. Khoeruqtaf, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima maqsiq nya-a. Khoerlof-aer daef-eu tsawrhaq deuq shir-eu geur mae laer, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aercaev taq-euq aqyawfmaf siqnya mae. Aerkhawf, aqyawfmaf khoerlof-aer mr-eu maqbyaer-eu uqtaf, khoerlof-aer mrcaw-eu tsawrhaq deuq-anr nuima tsaq-eu mae. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-aq, Morseq nae bif-eu zanrdawq khofdawq maqjav. Aqyawfmaf zanrdawq khofdawq-anr maqtaf-aer iqbax mr nar, zanrdawq khofdawq-anr maqtaf-aer yaluf yasher taef-a. Yurdav tsawrhaq deuq-aq, zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, iqbax mr nar, zanrdawq khofdawq lafkhoer kharaer taq-eu lof-aer yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq zanrdawq khofdawq-anr yagaq-eu baqdanae taef-aer Miqyaer-anr tsaqler canler-eu maqngeur-a. Zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer mr-awr nae taef-aer Miqyaer-anr tsaqler canler nya-eu mae. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-aq, Morseq nae biftaq-euq zanrdawq khofdawq maqjav. Aerkhawf, aqyawfmaf noeqsiq nya-awr, zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer daeftsaq nya nar, aqyawfmaf-euq nuinoeq siqnya-eu nuima-aq, aqyawfmaf-euq zanrdawq khofdawq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf daef-eu jawr-eu khoer-aq, aqyawfmaf-euq lafkhoer zanrdawq khofdawq bofanr taq-eu gar dur-eu garkawv sarkir kamq luf mae. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer zanrdawq khofdawq bofanr taq-eu gar dur-eu garkawv, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer siq khawf sarkir kamq luf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov nav aqyawfmaf nae mr-euq tsaq mae laer aqyawfmaf-euq nuinoeq khoer-aq, aqyawfmaf-anr aernaeq-awr, tiqpov nav maqtsaq laer aqyawfmaf-anr pyaerluf mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar maeqluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu aermawf-eu-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer yaftaq-euq nuinoeq khoer-anr Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer yarkhaq dar ngae nan, khoerlof-aer dar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf dzeurlar ngae, Yeqsur-anr jabu jadoer-awr khaeqnaeq khavnaeq-eu ghaq pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf jan-eu jeq maqanr lar dan-euq yawkaq, yawqha mrluf-eu jeq-anr maqtser pav nya-euq baqdanae, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv-aq, Miqyaer-anr Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu ghaqkhav duidui-eu tiq ghaq mae. Aqyawf Kalizaq deuq-anr muir-awr saef-eu uqtaf, pafkuv-anr khawf dawv haw-euq tsawrhaq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr arnavni ghawqshaq gaqnaeq-eu nga. Maqsiq nya-eu lafkhoer mrlaeq-eu jeq-aq, diqpaq-aer ghae-eu gar yadaq-eu khawf, ardzaeq-aer maqdiq nar naeq ni taqnaeq-eu mae. Teumirnae, aqyawf noeqpov-awr janlar ngae tiqjawr-aq, aqyawf nae aqcawq-anr khaeqnaeq-eu lof-aer, aqyawf khawf aqcawq nae khaeqnaeq-eu gar yawkhav-aer yadaq-eu mae. Aqyawf khawf, Kali-euq gharduq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-awr, ghawqmya jeq-anr yadaq-euq mae. Aqdui khawf, ghaqkhaer Pawrluv-anr durni dzeurlar ngae, Yeqsur-anr maqjan ni nuima ghanr-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, Kalizaq deuq-anr muir-eu tiq ghaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer noeqpov lar-awr, Kali-anr janlar nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu lafkhoer, maqaer jircoer-eu guiqlanq saevdav naeqlaf-awr, Yeqsur Kali lafkhoer ya-euq jan-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Iqbaxzaq-anr kakhof-eu gharduq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe mae laer aertaq-euq khoer-aq, tiqbyan tiqlof khageuf-awr, jan paq-aer ghae-eu dawq pyeuf-eu mae. Ngar-aq, iqbaxzaq deuq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq ma. Aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ghaq, ngaq-anr Yeqsur Kali nuima ghawqmanrni taq-awr or dzeur naeqlaf gar keuvni, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Khoer-aq, arnan aqyawf-anr janlar-euq lafkhoer, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr ya-euq tsawrhaq deuq bi dzawgeuf-eu gharduq pyeuf-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer marmarni Miqyaer pyeuf-eu, maqsiq nya-eu uqtaf, tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae maqhawmawr nya-eu mqmaq maqbyav yarzir sanqpaq-anr taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq hawr-eu, yawshaef khanqsaer mqmaq maqbyav yarzir javluf-ur laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq baq-eu lafkhoer murjur jur-eu jeq-anr yatanq puq-eu mirnae, maqyaef maryaef-aer mrbanq-eu iqbax-aq, siqnya siqnya-aer mr-euq iqbax lof-aer maqlaejae-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 12, yawhuiq 19 yawnyir 12 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Yawqha yawqha yawlaeq siqduq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar maqmawr-euq ngaq-euq iqbax Sanqpaq Miqyaer tsiqshawr naeqlaf. Siqnya-awr mrlaeq-eu jeq-anr maqya mrni khanqlanr naeqlaf-awq. Iqbax nae taqbi uvlanr naeqlaf. Khoernar, ngar muiqlar byanlar-awr, iqbax-anr yadzeur-ir taef-a laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 22 yawnyir 31-awr 34, yawhuiq 22 yawnyir 31-awr 34 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Sirmoq-anr aernaeq-eu, Sirmoq-or, Sirmoq-or, hawtaq-awq. Caer-anr bawshawr-eu lof-aer, yawmuiq yawdoer siqduq larni naef Saqdaq nawmaf dawqtawvluf-anr lawqhaw-eu laer aqkawq-aq yataq-eu mae. Aerkhawf, Sirmoq nawr jan-eu jeq-anr maqya byaerdzaeni ngar guiqlanq sharluf ma. Nawr noeqpov-awr ghofkhof lar ngae, nawq-euq cawq zaqlanr deuq-anr ghaq bifnaeq-awq laer aerngae, Beqtuvluv Yeqsur-anr aerkhof naeq-eu, Sanqpaq-or, ngar-aq, nawqnaeq-aer tiqkawv lof-aer pavkuv-anr maqaer, shir-eu gar maqaer, tiqkawv lof-aer ir-eu laer laeqhmq taq-euq ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq nya. Nawr nymrcif yapoer maqdoer lar minav-aer nae, ngaq-anr maqsiq laer smq pov keuvni pyaer taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv maqdaef le minav-aer nae siqjir mawrjir luf mae. Heughaq daefle-awr aqmyan keuvni mirtsaq khoertav yajawr-eu, heughaq-euq zir lafkhoer heumyanni keuvlar ngae aqjox-aer pyeuflar-eu, aqyawf-anr janlar-eu ngar laq, maqjan ni jirjir-awr daqoq siqbuir lanma-anr ir-eu ngar laq laer dawqtawvluf siqjir mawrjir luf mae. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawdaef daef-eu yawqha-euq zir yawqha aqmyan keuvni yadaef-awr aqmyan yashir-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq nya nga. Yawawq awq-aer maqshir siq, ghawqmyanrni daefle siq, heulof-aer mr-awr, heulof-aer janr-awr, smrmuiq muiqlar-awr, yawbyawq byawq laer daefla laer taef-aer noeq-eu mae. Yawqha-euq zir gharduq tiqjeq-iq maqshar noeq-a. Yawdaef daef jaq-eu gharduq taef-aer sharnoeq-eu mirnae, yawdoer jeq keuvle-awr yashaq taef-a. Noeqlar ngae-aq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr gar anr shaw-ir-awr, mqmaq maqbyav yazir yashaq mae. Jarlif yawoer lafkhoer hawngae, noeqcaev-awr mr-euq iqbax gharduq lawshawr-eu jeq maqjav. Maqnoeq gar mrlaeq-eu-aq, nuima huiq-eu lafkhoer mrbanq-eu lof-aer maqhuiq-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq-anr yaqhaw-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer jawrhaw-awr, mq khoertav nae oe-euq Miqyaer nae bif-eu lafsawq-euq yawkuir yamyof haw-awr, aqcawq lof-aer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaqhaw-eu tiq ghaq, jan-eu jeq-anr byaerdzae dzeur-euq deuq-aq, iqbax noeqpov-eu can-anr aqjox-aer par ghofpov khoflar nya nmr. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer dawqkawq arnavni muiq-eu garkawv aqyawfmaf yasiq yamawr duq-eu khawf, jan-eu jeq-anr byaerdzae-euq mirnae, par noeqpov-awr ghof khoflar-eu laer aer-eu ghaq maqpar awq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya ghaq-euq mirtsaq, dirdaq-aer iqbax parmr davlef nar, iqbax shawr-eu lawr-eu saer-eu jeq maqpar baw mae. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanqbae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanqbae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. maqgeu-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-awr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.